Hake kubuni haste kai Bangladeshi illegal immigrant no rutugo hornani salo ziklai tongka. Hake ayang Gujarat ta Delhi rogo je Bangladeshi illegal immigrant document kriman jangmani Tripura o usukango 25 May o horjaka yang Tripura ni bisingte. Borok illegal immigrant no je document kriman jangna ro ayang Delhi ni bisingte ke yang Tripura Agartala o plane by kari tu yang Tripura ni bisingte ke border park lai Bangladesh horjaka bong no. 160 jon document kre Bangladeshi illegal immigrant manjangmani yagulo yang Tripura tu oi borok Tripura ni bising tike border tike park lai Bangladesh horjaka. Tai tebo Bharat ni kwbangma haste o kwbangma amte haike Bangladeshi illegal immigrant no rutungna ni bagai chalo khlai tonga nei jeng kwbangma koktomani bisingtei sawi mano. Haibeno Tripura ongha kai tabuk suk jora chini Tiprasa ni khoroksa khorokni je saron je chong hairok chimi kok sawi tongko Bangladeshi illegal immigrant no honani nei bubagrani tuidol mung rokbai. Tai Tripura hapang ni bisingtei khlaijangnani sai tongphano tabuk suk laka amsuk officially babe sajakya ko sorkar ni bisingtei phanong thung media ni bisingtei phanong thung press release ni bisingtei phanong thung haike saronji chongrok tabuk kwbangma thaio Bangladeshi illegal immigrant no honani bagai rally khale tonglai kwbangma Tripura salukurok bai malai miliwoi hakena ayang Ramchandra MLA saronji ni bini constituency ayang phasingo mia rally khaleka kwbangma Tripura salukurok aro kuno party hinlaiyaoi India flag no tui kwbangma Tripura salukurok Bangladeshi illegal immigrant no Tripura ni dak tifla ka honani bagai rally khaleka kwbangma Tripura salukurok te saronji bo ajago thangi manjaka hage kwbangma borokrok hamya saya tabuk bo party no naisige salai tonglaio je hai irai ni saronji chongro hake party no naioi je norok nuguni tongna jago Indian flag tui India ni borok chung hake je o India ni borok ya oro illegal babe habnai borok no chung tiklai honai ni samani mo karon hake kwbangma Tripura sa borok rok no amo rally khaimani tui je phurungmani je norok nongni amsai rogo ante hai Bangladeshi illegal immigrant rok no nugjagi tongke norok complaint ready amata tawuk district ni bisingti samung na hake district ni DM tai SP no thangai complaint ready bojago norok Bangladeshi illegal immigrant rok no nugui tongkake hine amano Bangladeshi illegal immigrant no borno romna ni bagai norok nukuna saronji no BSF ni DGI bebo malaika tai Assam Rifle ni DGI bebo malaika kwbangma social media ni bisingtei norok nugui mano hage bomo sobni bagai khaitong Tripura salukurok ni bagai ni khaitongo je Tripura wa amsike illegal immigrant je Bangladeshi illegal immigrant kwbangma border aribo tarkata sungjagya ayang dike parangai phaio tai kwbangma mabu manjago hage amoni bisingtei je manjagya bo tongo hage o jagao baksa buksu document no khlaijak tongo hage busu jorati manjagno amo rutuka kise saimana itmani bagai male baksa buksu document slam khijak tongo hage jeng saimano busuk jorati Bangladeshi hab busuk jorati o jagao Bangladeshi habai oro document salamui tong borok hage o jagao busuk jorati borno refugee babe jaga rok rejagi tong colony rok rejagi tong hage busuk jorati o jagao romjagi tong busuk jorati romjagi tai yang teka habai borok oro tongui tongphai amo joto jeng saimano haibano borok document salamui khibeyo hage a romjangmani thani tomani bage amsuk kom romjak amono Tripura bo Bangladeshi illegal immigrant no tabuk juchino romui borno deport khaipro busuk jorati ke romjak hajar da romjak jeng amo manai nei tomani bage himale jeng kok tomani bisingtino officially sorkar ni bisingti jeng sawi mano borok hajar 2-3,000 masono habjak habi tongmani Bangladeshi tai manjagi tongmani hage amo unofficially saya officially no saw borok amsung manjakmani jeng sorkari babe jeng report nugo news ni bisingtiro hage o Delhi ni 160 jon rok horma hage Tripura rok amsuro ko hore rijak ka amo beleke jajak yang thangai Tripura sarok tomani bagai himale jeng o Bangladeshi illegal immigrant no officially babe sorkari babe jeng manjang mase 2 mas rogo 2000-3000 rok jeng nugui tongo report hake jushino amsuk jono horjagi hangke tabuk jushino inquiry khaijangmani verification khaijangmani yagolo bongni document rok jeng amo wansuknai kwbangma Tripura sa jeng chimia kwbangma Tripura sa wansuknai je amo rutungmani kahamka rutukjagya na nei hage amoni bagainya ajorao jushino amo haike kahamke samung khlaijagya ngi tonghake kwbangma Tripura sa lukurok teibo amono tui protest khalimano tebo rally khalimano amono tui tebo kokti sawimano hage tabuk to jeng kokti salaino tonglayo je Bangladeshi illegal immigrant no hornani bagai
chini Tiprasa leader Saronjit songrok bo logiriwi tongo tei bubagra songrok bo logiriwi tongo Saronjit ni logi hake amano dakti flafla kai Bangladeshi illegal immigrant no horjangna ningthung o Tripura ni rutugui hake baksa buksu Bangladeshi illegal immigrant okni sagakai no chajak yang thango amang sana nanglia tei bubagra osgango Gumuti district ni DM Torit Kanti Sakma bai malanya ni bagi thangmani kwbangma Tiprasa lukurok ni kok hamya rok sanani bagai hake bono malanya ni jora jagli hake kwbangma Tiprasa lukurok tei kwbangma je Tiprasa ni leader tongnai rok salai tonglayo je Home Minister Amit Shah tei Bharat ni PM Narendra Modi songse borok bai malai tongo bubagra songrok bai hake bo public ni servant bo tamno igutui amdekhe malai angna nang amani bagui no kwbangma lukurok joli laijak bono transfer khainani bagui kwbangma kok salai tonglayo tei kwbangma letter yafari tonglayo CM ni thani tei kwbangma amano tui samung khlailai tonglayo tuma hamale o jaga kaisa belai khe wansuk tai bubagra haino se bo malai nyani jora liang ke tei ek mas romui bono call khlai tongo message khlai tongo malai nyani bagui appointment nana ni bagui hake bono malai nyani jora lia bini call blog rok khlairi tonika hake chunghai borok sadharon borok bo malai nyani bagui jora redari no hake bo UPSC rijak IS officer ni bini tamo dam tongkha borok ni bagui kun phan se kaham khaili ang ke ST reservation mai manai ST no dam relia haji segagai alada khlai tongkha jati goto jotono sayang bo simi hake tabo Bangladeshi illegal immigrant nongno hornani bagui kok salai tonglai mani amato DM ni bisingtui no samung khlaijaknai district magistrate ni bisingtui kwbangma detention camp salamdi hinai Ministry of Home Affairs ni bisingtui dagi mung rajangmani hake o DM Torit Kanti Sakma haisong borok samung da khlainyo amti Bangladeshi illegal immigrant nongno hornani bagui omo ani kokya kwbangma Tiprasa lukurok amte hai kok sawi tongo kwbangma Tiprasa youth rok omono kok sawi tongo tabo nung Bharat ni ngai nung kaisa UPSC haike DM ngai nung o jaga samung khlaika district magistrate ngai nung Bharat ni ngai nung samuma khlainai joto Bharat ni borok ni nung samung joto no equal babe ma khlainai nung kaisa jati no nai samung khlaimangla kaisa party no nai samung khlaimangla joto no equal babe nung samuma khlainai tomani bagi man nung ka kaisa government job khlainai haike amani bagi no kwbangma je Bangladeshi illegal immigrant nongno je hornani bagi district wise detention camp salamde amato district magistrate ni bisingtui samung cholinai je Ministry of Home Affairs haike central government ok dagi mung rejangmani haike district ni je DM tongnai rok borok joto je Bharat ni bisingtui no borok samung khlainani nango Bharat ni ngai hake hai hinino to borok no je o odikar jago tabuk je central government ni bisingtui je o dagi mung rejangmani hake angoro kok sanani naimaka tei kwbangma Tiprasa lukurok ba amtui hinino sawi tong social media ni bisingtui Tiprasa tei je bo India ni borok rok no jotono no equal babe bo nasigui samungma khlainai bo ani bo khajani bo phikungni amte hai hinyawi hake jusino phikungni khajani hinai je wansuk lai samung khlailai tonglai khe tabuk je Bangladeshi illegal immigrant nongno rutugui horani mani amo samung khlaijak yang thangnai kwbangma government official tongnai tai public servant tongnai rok hakeno kaham ma wansuknai joto India ni je borok tongnai rokno joto ni equal ma wansuknai hakeno Saronjit songbo tabuk kwbangma je party jesapan khlai tongthung India ni ingoi je Bangladesh illegal immigrant Bharat haike Tripura o tongnai rokno borno honani bagui tabuk kwbangma thai jagao thangai rally khlailai tonglai bini amchai phanangthung bini constituency o phanangthung tai kubuni constituency je Tiprasa rok tongmani je Tiprasa rok bono koihornai o jaga ba amte khlaiphadi orobo awai redi Tiprasa rok no samani a jaga o bo thangai amte hai kok piri tongo India ni flag ti kunu party ni flag ti yawi hagenro anti government official public servant nongno je jati koto khlainai phikung khajani khlai tongnai rokno to comment bisingtui sahana muchung comment khlai norok saimano o video o jaga nang thakjak sinai noro video no sajak like khlai di tei video no share khlai di channel no subscribe khlai di bell icon click khlai di jotono khulumbai kya kaham tongmadi hambai।